A nyini man deya ŋun zaŋ a ti pua ka nyɛ gan yɛri maa a wumya boo ni o na bi baŋ ŋun zaŋ o ti pua. Paɣa puli, 1 and 2. Lihimi m ba ni sa o ʒiya shɛm n-ŋɔ ka o daa sa o. O ku zaŋ o maŋ n-jɛli puu ŋɔ maa wuntaŋ ŋme o ka o sa o ʒiya shɛm ŋɔ maa. To di ku je ŋ-ŋmɛbu maa a yi kpim ma. Zuŋɔ ŋun puu maa ŋuni o ku chaŋ li. Ɛɛn, holiday. O ku chaŋ. Ti yɛn dila burinya zuŋɔ. Yaha yina ti daŋ yibu n-nyuri ma koko la. Ti puhi tahajudi maa ni yiɣisi maa, to dinni ka n yi zaŋ bali na dee yili ŋɔ maa ka yi yɛli bɛ ti ma naŋgban suuli ka n di dee n suui ka pa. Paɣa puli, 1 and 2. Buku din mini din ka a yɛn da maa. O ni daa sabi shɛŋa ti ti maa ni dee Sharp Corner Food Complex book, ni Fatau Bicycle book, ni dee Charlotte Food Complex book. Ka a mini ka a yom chani shikuru maa? Ka wula ka yin bi mali shili? Zuŋɔ a bi chani shikuru? Din bahi shikuru di bakɔi dibaayi m-bɔŋɔ. Ka a yom a ni rɔbi ma mi? Wariya, a gumi bɛ o? Ka rɔbi ŋɔ yɛtɔɣa n-nyɛ o o ti zaŋ be shikuru maa n-chani li ka ti be kilaasi yini ka waya ka bɛ yɛn bahi ka kaman bɛ mi bahibu maa yaa. Ka bɛ yɛn bahi ya ka ŋmaai yini m-bahi ka chɛ tinim bahi ka ti ni na be shikuru maa ni. Chichanim maa n-tahi li zaŋ ti o. Bɛ bi yɛli ma n-ka bahi maa, man bi mi bɛ bahibu yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Bɛ damiya shɛba n-kana ni bɛ ni bɛ chɛ nyiŋkpali maa sani ka bɛ kana ni bɛ ti zaŋ pii kooshɛ. Bambana m-pii ti ba ka ban chaŋ. Ka m pii ti ba ka bɛ chaŋ ni bɛ chɛ nyiŋkpali mani o sani. A saŋ lɔri ti ma ni a shiigi tali m-pii ti ba kaman. Ka bɛ yɛli shɛm maa, M mi di bɛnimi ka bɛ ka ti daa. Bɛ dami ka bɛ chɛ yi kpali maa sani ka. Ka lahi yɔbu, ka daa bɔri ni a yɛmi ni ka o she gbaliŋ maa zaa ha, a zaŋmi tari Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu, m ma bi daa maani m be a sani ka bɛ kana maa. Ka man zaŋ pii ti ba, di bi so a ti kpi n-chaŋ chiyaama ka bɛ mali a kurita. Bɛ ŋuni n-nyɛ a? Biŋkɔbigu n-nyɛ a, ka yɛm. Paɣa puli, 1 and 2. Ee, kamina ni n ti baŋ saha ka a baŋ yaa, ka a yaai a nuhi ni a naba ka chɛ pu shɛli a ni deeri la. Tom yɛli ka n yɛn chaŋ daa dom ka a je jili ŋɔ kuli maa n dabali maa kuli nyɛli n je yɛltɔɣa n dabali kpuŋɔ maŋa n je o ti pua. Ba n diri shɛhira shɛŋa maa nyin daa gbubi firila ka o niŋdi o. Bɛ kom wɛli n jɛlla ni o baŋ ti mi ba. Paɣa puli, 1 and 2. Wait, Kayo, a to kana la. Di ka kalinli ba pira nyaŋa tuɣimi la n daa labimi tuɣi titali ni n labi Valentine Day la Independence Day. Ka o labi. John Mahama kanni na la. Ka o labi. Kufuor kanni na. Ka o labi. Di zaa. Atavis kanni dali. Ka m pa security. To di biɛla. Paɣa puli. Wula, maa ya ŋɔ a paaya ka bɔn lahi labisa? N doo maa mi naa bi mali bɛ o. Wula ka n kana ti mali a shaawara yɛn yɛn chaŋ ti yili maŋ ya? Ni kana ti mali a lala shaawara ŋɔ maa, nyin kpahim puna nini ti yɛn yuli o maŋ mia din viɛli m-bala bee din bi? Amaa ŋɔ yaa pɔi ka nir ti gbaai yɛli ti o maŋ ka pa a ni paai shɛm ŋun pun gbaami di viɛli bee di bi viɛli, o mimi. Kamani di ni to ni nir mali a shaawara ŋɔ maa ka a gba di ku yɛli ma a mi pahi suɣulo. N ku yɛli ni a pahi suɣulo ka a yɔbu, n ni yɛli ni a pahi suɣulo a tab sani ni din gari la. Yi bɔri ni kubili niŋ yili ŋɔ, yi bɔri ni ti dabi yi yili ŋɔ bahi, Naawuni zuɣu so ŋun zaŋ o napɔŋ m-baai yaɣi ni o yɛn karila bia ŋɔ naba na. Kubili yi bi niŋ, yi bɔhimiya ma. Kubili ni niŋ ma. Paɣa puli, 1 and 2. Naa zo e nyini zɔri di chɛ ka m mini a nyahi ŋɔ taba sani ka m bɔhi bɔhigu n nyɛvili bee a nyɛvili? Ai kaman bini maa bini. Ehe to chaŋ chaŋ ti yili maŋ mia n kpi n ku ŋmani yɛn kuli a yiŋ na. Dabi. Ehe to to ka a problem. Ehe Chama chama. Di zuɣu chɛli ma. Mali A chɛ ka n niŋ n chaŋ ka bɛ paai malaika so ŋun yɛn zaŋ nyɛvili ŋɔ tahi kiyama. Ŋun yɛn fiba gɔrim Naawuni ni gbali bɔhi. a ni baŋ ni. So m ba pira, ti ku kana ŋɔ maa m ba pira, n kuli so m-mo maa na. N zaŋla a zo na nti ti a yaa ka o lee be a sani. M ba pira, Ka to ka ŋɔ yaa. jɛŋkuno, o leei jɛŋkuno. Naa zaŋ o na ʒini di jɛŋkuno. Ka na a dee a ŋmahi o yinyahiri la bee o? Ai, m ba pira, man maŋmaŋ ku ʒe n-di karante so ka ŋmahi yinyahiri. N chɛ wɔri ni. N ku galisi li zaa. Nyin nyɛla n ku Faris o sani ka o ʒini. O bi leeri ka doo ni Faris yiɣisima. Ai, naa ŋuna A po Naawuni o bi leeri dee wa. Naawuni zuɣu ka pira a baan zaɣ o ʒini. Ka bɔ dɔni ka o doo. Ai, laa ka o doora. N je yuŋ dan n je yuŋ n je yuŋ gɔgaligu o. N je yuŋ gɔgaliga. Paɣa puli, 1 and 2. Buɣubia, Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Ɛɛn wa buɣili maa ŋɔ n ku kpe. Tɔ n pa taali. A yi ku kpe buɣili maa, tɔ m mi mina chɛla tab maa. Biɛŋ maa chɛ. Lala n-nyɛ li. Buɣubia. Bia paai yiŋa ka di ti niŋ ka bɛ kpuɣi puli. Paɣa n-yi nya o bee doo n-nya o. Ban zaŋ o labina ka o ti bilim puɣili. N lihigi puuni bipuɣimbila n-nyɛ ka pa ni lala doo n-ka dunia yaɣa ŋɔ zuɣu din ni tooi tabi so. N yɛri ŋɔ maa pa fa waɣili n-nyɛ li. Buɣubia. Ka shɛli n-ku nyɛ li, amaa ka a yɛn zaŋna ka ti zaŋ ku tia maa, ka liɣiri maa puhigi wai bo m paɣa. M ma maa zuɣu ka m bɔri liɣiri maa. Ai, n ku tooi zaŋ o. Man guhimi je. Sakuan ŋɔ ka a lee guhi je bee n-kubu tibu ni a kpibu maa? Wula, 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 wula. Buɣubia. N yɛn yɛlimi, a bɔri ni a kpe bipuɣimbila so yɛla ni? M mi ni lihi a zaa ni a biɛhigu o paai n-kpɛri so yɛla ni, dama ŋun kam ti kpe bipuɣimbila maa yaa shee o kana ti bilim buɣili, a mi ku bilim buɣili. Di zuɣu taɣirigi maa ŋ-ŋmana ka chɛ o mira ka a ti tilim bɛ ti yɛri ni a buɣisi. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. A nya bia maa ni ʒiya ŋɔ maa, ti ni maŋmaŋ ti ni kpalim zuri mi yiŋɔ ka ʒiya ŋɔ. A yi baŋ Naa buɣili chaŋ maa ni ti chaŋ ti bilim. bilim, a a paɣa nyɛla a paɣa. Yɛlimaŋli Yawɛ Naawuni deei suhigu. Ami. Buɣili maa ŋuna Naawuni yiko puuni insha Allah m bi tɛhi ni ni chaŋ di ni. Eh. Buɣubia. Ka ti yi ti zona ti paagi a, a zo nimpaɣa, ti bi lahi baŋ nimpaɣ soli. Ti bi gbihiri yaha. Ŋun kul kpi ni neen paɣa, ŋun dabba kpirimi, daa doo yi kul kpi ni neen paɣa, doo yi kul kpi ni neen paɣa. Buɣubia. A ŋun yɛla mi a zuŋ a bahigu n-ku bala, ku miri ka a lan che ka n chani. Wula ni gba yɛn chana ka a buɣisiri ma wula? A ni shiri nyama vilimvili n-zaya shɛm. Buɣubia. N yaba, yaa tim maa nyɛla din yɛn tibi, amaa bɛ birigila buɣim zaligu di zuɣu chɛli ba ka bɛ yɛla di ba. A yi bɔri ni a paɣa maa yiɣisi, yin tabimiya buɣili maa ni nti niŋ din tu shɛm. Bindira lan bi niŋ. Ayo ka n shiri bi nya kawana sɔŋsi din yɛn mali n zo kuli. Woi! Woi! Anakara! Anakara! Shekiya. N zo ka a yi ko kawana. Anakara a yiɣisi n sakpa nyɔɣu. A kawa shɛli bi maani n kuli. A yiɣisi n sakpa nyɔɣu. Buɣubia. Buɣubia. Nimpaɣa nyɛla buɣubia. Wari, alaafee ka n dee n boli a ŋɔ pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n boli a ŋɔ maa. Natasha yɛtɔɣa zuɣu ka n boli a ŋɔ. Bia maa ŋun ku chani gindi shɛm ŋɔ maa, wula ka a lee lihi o? Domin a yi kana ti lihi o ni mali ti paai shɛm ka na ka doo yino ŋɔ maa, di muɣisi ma pam. Di mali ma gugaliga. To yɛlimaŋli, mam mini a n-dɔɣi bia maa. Paɣa mini doo yi dɔɣi bia paɣa maa o wumdi paɣa maa noli n gari doo maa noli balee o ni nyɛ bipuɣimbila maa yi yɛ o yɛltɔɣa shɛli ka o bɔra o zaŋli mi vu tiŋa amaa nyin yɛltɔɣa ŋuna o ku tooi zaŋli vu tiŋa to di zuɣu O na bi kundi o yili o maa man sani, a sani ka di nyɛ. A di bɔri ni o be duu bee o nyɛ duu ti ni ʒi saha shɛli n ŋɔ di nyɛla. Lihima, saha shɛli ti ni ʒi ŋɔ maa, ŋun Natasha, o ni kpɛm shɛba zaasa ni o mini ban nyɛ sala la n-yiɣisi zaa n-yiɣisina. Bɛ bela dabba yɛntɔɣa paai buyi butata, ka naan yi di je yaansi. To ka a je kaman ŋun ʒiya ŋɔ fa. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa yɛlimu ka o nyɛ doo ka ti gbaagi o ti ka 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 vu. A ni yɛri ka n fo n-ʒiya maa, di pala m bɔrila lala. Hal ti yɛn zaŋ mi ma maa, di bi tu ni a yɛli lala. M mi ni bia n-na nyɛ o, o gari shɛba ka bɛ kuli dabba ya, ka shɛba gba gar o ka na ʒiya ka bɛ kuli dab doo m-mali ʒiri. To di zuɣu yaa di yɛri yɛtɔɣa ka mali parima m mi na zaa n-laɣim duɣi o. Di di tum ni a yɛli, Wula ka ti yɛn gbaai ka Natasha ʒini luɣ yini ka doo nuu pa o zuɣu? Ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai li shɛm, ka n yɛl o. Amaa di yi ku niŋ ka a boli na nti yɛn zaŋ kahi ʒili n ko maa, di bi niŋdi ma nyaɣisim. A ma ŋɔ yaa, n na zuŋɔ di ʒimi ni di so bi lahi gbaari bipuɣiŋ ŋɔ tiri doo. Di saha n-katina. Di pa ŋun bia maa n-chaŋ ti nya o suhu ni yu so n-zaŋ o kpɛna ka yi gbaag o zaŋ o zaŋ ti. Ma mini a zaa ku tooi gbaag o chaŋ ti ʒili doo yi. Ma ti bee gbaag o ʒili ya ti laɣim yɛl o. Di saha o ku nya o ni bɔri so maa ka o zaŋ na la. N tɔri pa taali. Ɛhɛn, o mi na bi nya o ni bɔri so maa, ma di zuɣu ti ku yɛn dol o la biɛlabiɛla. N tɔ amaa gba yɛlibu n-ku gari. N tɔri viɛla. Di viɛla. Man lee daŋ ni ŋun ŋmɛri n kum din di n naaloŋ kumsi. M bi bɔri ni o ni ku ʒiya ŋɔ maa, ee, sɔhi maa. N sa kpɛri zuɣupiɛlli yi ŋɔ ni, n tuhila di Malaika Jibrilu soli. Ka m bɔhi o wula ni ya zuŋɔ daba shɛm m bi lahi nyari o yiŋ ŋɔ ni. N yɛli ni yɛlimaŋli ni di m bipuɣiŋga maa o ni mali ti paai shɛm kana ka doo yi o maa ni din chaɣ o bi lahi kpɛri ni ŋɔ maa. Ni dɔŋ o Duuma Naawuni bi niŋ o yɛda ni o kpɛna ti yiŋ maa ni. To bia yi ti mali ti paai ŋɔ maa ka na ka doo, malaika suma bi lahi kpɛrina yili maa. Bɛ ni bi lahi kpɛrina ŋɔ maa, maa ti tilina nya aliheri. To dini n-nyɛ ni yɛri ŋɔ maa. To di ŋuna yɛn wumya. Ɛhɛn, di zuɣu kpaŋ maa maŋa. O ka a ni yɛl o ni a yaa ni o bom doo na. N-tɔ. N gba daa yɛn ku da doo maa. Ma n gba daa yɛn ku da doo maa. Ka yɛn ku. Ka yɛn ku kala Se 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 da. Se de da. Bu kom yoli la. Sa Nyini se ko de ʒini da. ka yoli. Wai! A a chanji ka ŋa maa. Ŋun chanji. Nyini. Ʒini maa ai. A yaa ba ka a tu shee. A yaɣa niŋ A a shɛm chanji maa. n bala. A ba ka a tu shee je. Ta duli wa nya. Se de mo. A ku niŋ ka o kpaɣa nuhi kpe n yɛn lihira mi domi a yaɣa lala. Ai. Kamina. Yi ku niŋdi shɛli, a bi A bɔra doo bee o? A yaɣa. A bɔra doo. To dum palli. A bɔri doo. Nyin cham ti kuli yaa. A du palli maa, dabba maa ku be pala maa zuɣu chani ginda. A ku nya doo kam ka a kuli yaa. A nina, a nini puɣitulu lihiri ka bini. Ni na dan tɔɣisi na, a mi na yɛn ŋaai li taai. Ba ni puɣitulu ŋɔ lana. Ala doo taba, iin. Ai, ŋɔ na yaa yo, nyɛ nyɛ bia ni bi zɔri bia ka yɔhiri ma. Nyɛ nyɛ a daa yo, a daa yaa yo n ku gari. A ku ʒe ŋɔ maa do ŋun lee, do do ŋun lee ka o yi saɣi yina ti yɛn o bɔra. Ŋɔ mo, a kam ba zuɣu, yaɣa yɛn nyɛ doo, o yɛn pihi o mi. Doo bihirimi. N gama da in di jidana yakudu. To chama. N ni danim dana. To chama kuli o yiŋa maa bɔra doo. Dilan chɛbisi ma ni ku kahi a nɛma n-kuli doo maa yi yaa. N bɔra doo zuŋɔ dabisi ŋɔ na na a in a yuɣi ni polo. Mani ŋɔ yɛn yihi doo polo ti a, a ka alaafee a liya. N ka alaafee eh, ka o yɛn ʒimi guli ti ma paɣa n-nyɛ o gba. Kaman yɛn chaŋ bɔ doo na ti ti a, a ku shɛli o doo ŋɔ, oi, doo ŋɔ lee kuli saala kubu. Ka daa doo ku deei. Ai, ŋun bɔŋɔ ŋuna di pa ti zaŋ o ti deei. Nyɛkpali saarinim ka bɛ doo deei koko bata. Chiri chiri ka yaa maa n doo di koko bata ka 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 nin ka nin sara. Eh nyin ka yɛn zaa ti ka bɛ doo koko bata maa. A daa fuda fu n dana. Din mali ti anfaani. N zaa daa chaŋ. Chaŋ ka gba zaa yaa chaŋ. Ala fulisi maa nyɛ. Naa zuɣu gba piɛmi kuwa ka bɛ bo kahiŋ liɣiri ti ka bɛ sɔŋ. Bɛ kuri daadam lala. Wai zaa piɛb mani dɔ wai hai wai piɛb mi ŋɔ man ka yɛn piɛbi eh chira N ko fiɛmi n kuwa. Aya man ka yɛn piɛbi di garigo cholo cholo cha a cha bia ni ka tahi kuo N ko fiɛmi n kuwa. N chuɣu ŋɔ kala ayɔbu n nyɛma cholo baabɔri kum ka wahi Naawuni cholo ka tahi kuo kai Cha tahi ku bia man di puya kuom. N ku tahi ko ti surum ka naagi o zuɣu. Baa yoli. Kpɛm duu maa n ka naya. Hankali n yiri bi balimi o naan zaŋ shiba. Ni ŋun ku shɛŋa maa a di nyɛ doo a naan yɛ n saɣi nyina ti yɛn naa bɔri ŋun bɔŋɔ la. Naan yina. Eh? Naan yina. Ka bɛ ni ku nyɛ doo ka di nyɛ yɛtɔɣa ka di nyɛ di. Mari a diribu tu ni a di yɛlo lala. To Naawuni lɛbigi maa doo. Naawuni lɛbigi maa doo. M maliya m bi bɔri yɛtɔɣa nyɛma dolo ka yi kpe m bi bɔri furifa wula. Bɛ kaari la biɛligu yi mi bɛ n kaai ti sama. Ma mi dee ninvuɣ maŋa dabba ya ʒinimi ka bɛ na yɛri ŋɔ maa, ka yi chɛli ŋɔ gba bɛ ti tɔhi yina ni a bɔrila doo, tɔ kuli ma. Tɔ kuli ma ka tuo zaa chi. N daa kaai ti dee n yɛli ni o bɔri ti lahi maa, ka chɛ ti bo ti ŋɔ hal ni zuŋɔ ŋun bi doli yina. Oo, a ni daa yɛli shɛli dali maa ni. Ka saa mi di mali yaa pam. A mi zaŋ ŋuna di yaa ku nyɛla suwaagiri ni din tahili. Yɛlimaŋli di tu ni a chaŋ. Di tu ni ka ni wɛ ka ti zaa suwaagira n yaa ku tahili ka yaa kpeeni maa. Wɛ a mi yina zaa. Ni ŋuna maŋ chaŋ ka. To naa ni labisina. A ti lahi yɛli ka m bi gbulli a nya o. Hai Natasha. Hey, Natasha! Lamu. N lan labina la wula? Nyama, m bi bɔri yɛltɔɣa. Ku fom a noli. Garimi, garimi ŋɔni. Nyini, ka daa ba yi bɔya ka a kana a bi yɛn damda a yɛn zaya ŋ-ŋɔ n-lihiri ma bee? M ba, ma yi ti dirɛsi ŋɔ maa yina, ma mi tooi lan damdi di tiŋa. A ti fiɛbi ŋ-ŋɔ maa, di bi lan tu ni a damdi tiŋa. Ma gba, a gba ni ku nya ni zaya shɛm, a di bi tu ni. A daa ku damdi baanjira. N bɔhi a, a ku damdi baanjira? M ba, ma baanjira ka a yɛli. Ni bo? Ma baanjira ka a yɛli. To ka a yi maa na, a nyama bee a bi nyama? A yi nya ba. Ka a nya, bɔ, bɔ n-tu ni a niŋ? A nyama maa, bɔ n-tu ni a niŋ? A ʒini a puhi ma dasiba. Ti nyama. Ma mi na pun ku be yili ŋɔ, a ni ti maa ŋɔ, di bi lan tu ni. M bela, m be kala ayɔbu na, a gba mi ku niŋdi binshɛɣu, o ni ku puhi ma maa, ma man ti zaa ka o puhi ma. Ka daa bi mi ni o bi puhiri ma, ka n yɛda ka o zo bɛ a jɛma puhibu maa kɔŋko din ku kani maa. Di bi tooi kpɛhi o buɣim ni di zuɣu. A mi ya ka o niŋ bini maa muug o noli la ka o yɛn ŋubila kuruchu maa. Ɛɛ damdim tiŋa. Yaa damdim tiŋa laa ka n yɛri a ŋɔ maa. Nyɔŋ ni ka duusi n-dimdi o maa. Damdi ma. Gala lan bini. Di ku be gala, gala lan bini. Chama. Boya ŋɔ maa alaafee ka m boya maa. N tiɛha ma bi zaŋ yɛltɔɣa shɛli n yɛl o maa ti a bee o? Yɛltɔɣa bɔ m ma bi yɛli ma n shɛli. M bo, mali zuɣu ka ya yooi kɔbili ni maa. Ŋuni n-che ka a deei ŋun chani gindi ka deei a sabira latalata maa? Ka daa ku deei o chani gindi shɛm ŋɔ maa, di ka a tɛha. Gba yɛn yaha. A mi ni ʒiya ŋɔ, nyin ʒini ku chaŋ chaŋ ti ku zaŋ doo kpɛna yili ŋɔ nti puhi ma ka yɛli ma yaa a mini ba mini o be sambani polo. Ayi, di ŋmani din chɛ ka mi ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, saha maa lahi yaɣila. M baŋ a ni be shɛm amaa di yi ka saha o. To, to ka m bɔri ni n yaa, to a ni ka saha maa. Saha ka a kama, to lahi n-nyɛ saha maa gba ka di ka saha ti a. Biɛɣu ni neeri ka nyuɣu zibiri maa, dabisa n-chani maa, dabisa maa ni diri maa, goya gba m-piiri maa, goya maa ni piiri o maa, yuma ni ka di kuni maa. To ka a bi zaŋ saha ŋɔ maa m-bo doo yili n-ʒini dɔɣi bihi, saha din ka a ti yɛn zaŋ li ni a mali ti lihi nya nyin daliri lana, ka ka o ti bɔh a ka a ʒini doo maa yɛn dɔɣi bihi. To ka m bɔri ni n yaa doo yili ti malila saha saha. Saha mi pola di Duuma Naawuni yaa, di kɔtomsi chaŋ ti ŋmali kɔgaŋ, di pola di Duuma Naawuni ni di bee n-ʒiya guli dabili kam. Nyee ʒiya, din bi ʒiya, din chanimi. Tɔri zuɣu m baŋsiri a mi ni a baŋ zuɣu dabisi ŋɔ yaa. A yi bi bo doo na ka n zaŋ a zaŋ ti doo maa, n ni zaŋ a ti kpa kpi ŋɔ zaashee. Di naan maa a ka a suhu yurili o. Di zuɣu ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-ba. Ŋun na mi n-gbaai ti nyin lala ka nyin ti gbaar o tiri so, bɛ gbaari tirila biŋkɔbigu n-nyɛ o. Hal biŋkɔbigu gba bɛ bi lan gbaai tirila gba, balle daadam ka o ʒiya ka o ni ʒiya ʒi shɛli ŋɔ ka a ti gbaar o tira ni ni wula? Di bi nya ma ni. Kaman m baba. A yi diri fiila, dabiɛm ni tɛha di mali ma mi. Kaman a maŋ ku mi ni kaman ni ku zaya shɛm maa, m biɛhigu ni n karaama ni bi tu ni yɛn kuli doo ka kuli do chɔɣifu. So baŋmi ni n na ʒiya ŋɔ, a na bi nyɛla n daliri doo. Kaman do so ŋun na yɛn bo ma ni m baaba o na bi yina. Di zuɣu ku maam a maŋa. Puuni ka bi nya nyin suhu ni gbaai do so do bɔɣa n leeri bɔra wula do so ŋun mali kpunkpama yɔ Ai m ba. Kara to ka kara ŋun mali yila Ai. Ka do bɔɣa n lee ku bɔri ma. Ai ka wa ni ʒiya shɛm ŋɔ maa di bi tu ka doo yɛn bɔma ka di nyɛ kamani konya konya doo. Kamani ni ʒiya ŋɔ m bi bɔri do so ŋun bari cheche. M bɔri do so ŋun bi bari moto. O mi bi chani tiŋa. Kamani ni ʒiya ŋɔ m bɔri do so ŋun yɛn taɣi loori ni ka tom lan gbubi foon shɛli bɛ ni booni ni screen touch. Screen touch yɛli din ka bɛ booni ni parisibu kaman bi kurili ka m ba maa kuli lihiri ma bi kurili nyɛmi n so bi kurili ŋɔ di tu ni a yɛn bo doo ka doo maa ka o gbubila parisibu ehe to dini ka bɛ booni ya mani ʒiɛɣu ka suaga n lan nyɛ mani n mi lan pa shɛta ma ŋuna dɔŋ ni kpalim ma. Ai! Di zuɣu ku maam a maŋa. A noli yɛn pum ka ŋun bɔŋɔ ni biɛɣu kam ka take away dini yɛn kpalim a tia dini yɛn kpalim a koko. A daa shee ka. Ka n lan bɔri ni n yɛli ya, kaman a ni kul nya ni zaya shɛm maa, di bi tu ni a diɛmdi tia polo ka bɛ yɛli ni o ni ku ni nɔhi ka o diɛmbu maa zaa ku pɔŋ kaman ka o pa so. M bɔri ni a diɛmbu ti yina ka sokam baŋ ni kaman yes, a diɛmbu m-bala. Kaman ŋun gbubila a foon ka tom ʒi loori ni. To lala niri ka n bɔri ka ʒiya ŋɔ. Di zuɣu ni chani maa ka jaajaa ka n chana ka lamlam mi ka n chana. Haba m baba kaman ku nyama nyama ku nyama m baba le kaman baba ama maŋa kaman a ku dɔɣi ma mi. Di saɣaya. Laa doo ka a bɔra bee? Laa doo ka n bɔra. Laa doo ka a bɔra. A di ŋuna. A mali yɛlimaŋli. Di gbaai m ma. Domin gba di ʒiya o bi bɔri ni bɛ ti yɛn yɛli ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka o yina ni chɔɣima da. N gba bɔri ni bɛ ti yɛn ni n diɛmbu m-bɔŋɔ ka daadam kam yuhi ka o puu shiri maai. Sokam bɔri ni o nya o gba. M bɔri faaŋa. Dinzuɣu yaa di viɛla. Ɛɛ lihima ka n lihimi sɔŋ ma. A yi daŋ ma la nyabu ka n yi daŋ a la nyabu. A ma ti zaa ni di pun bɔri shɛm m-bala. Ai, lala kaman di bɔri. Ihi! O ni bɔri ŋɔ piɛm ti vuyi lɔŋ noli. Vuri ŋmaaya, vuri ŋmaaya. M bi mi mi, m bi mi mi. M pɔŋ a pa baŋ ŋɔ ŋuna. Ɛɛ, di zuɣu chɛli n taali. Tɔ, naa n-deei suhu. Ami, ai, ai, wai, naa n-deei suhu ŋɔ ŋuna, wai, hali Naawuni kpibila n-deei gba, n gba paɣiya, wai, wai, n dɔɣi bia ka o mali ti zaŋ ŋɔ, ka, ee, Naawuni bi lan deegi o suhu, ka lan deei bɔndali. Ai, o ku bi deei gba ka bɔra ŋun chɛla. Naawuni yi ku bi deei suhu, wai, n dɔɣi bia ka o ʒiya ŋɔ, ka Naawuni ku lan deei suhu, o bi lan deei ŋun chɛla bɔɣa lan bɔra. Bye bye. Tɔ. Bɔra, ai. Pumpɔŋɔ ŋɔ m pa grant a maa. To ku yɛli paɣ shɛba maa, din ka o zaŋ jinjam ŋɔ maa yina ni n naan gbaag o gbuna n-kahi li laɣim daba ŋɔ maa, hal ka buchi. Pumpɔŋɔ lala ka bɛ kpalim sɔra ka o ko. A kai. Kpatamali zaa paɣisara sɔrila dina. O yi zaŋ li yina ŋɔ maa ka a nyari lala ŋɔ maa, di ti farila nina. A zuŋɔ bipola ŋɔ pirigili bɛ ni zɔnzo ŋɔ maa, ŋ-ŋɔ maa n-fa bɛ nina ka bɛ ʒi maa. Akai, di saaya ka a zaŋ ti ha maa lan deei m-mali zali ya, di nyɛla di o kamina hal yi ka di gba nyɛ kɔŋ ti o yaa. A a bi mali yiya kala laa maa a chɛhi na ka a ti mali ma shaawara pɔi ka yi yina m mi ya ka yi naan kana. Ni ka ka n lee yɛn yɛ bi biɛlim maa di zuɣu n-chɛ ka ti kana maa. O. Alaafee. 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 Dini n-nyɛ dini? Din kani ka yi yina? Yaŋɔ. Yaŋɔ. Ka yi di chihiri ni nyɛ moto chia ka o zaŋ ya na bee yi sheela boori ni? O ti sheela boori ni. Kama alaafee? Alaafee. To din nyɛ dini? Natasha ka ti di bɔra. Ŋuni? Natasha. Natasha. Natasha yili ŋɔ paɣasaribili maa. Ka yi di bɔra? Mani n-ku bɔri o ka n yi kpɛri lana m-bɔŋɔ maa ka n yɛli ba yɛli biɛlim maa yili ŋɔ di zuɣu n-chɛ ka ti kana. Wa. Bɔri pa taali. Ɛɛ Tasha! Tasha! Wa. Tasha. Eh. Bani kana. Ni de nyin ka bi bɔra. Ka yi yaa yina ti de n nyaba a mi bi yɛla. N mi ba m ba. Wai! A shiri mi la bi yɛla? Ɛɛ, m mi bi yɛla. M mi bi yɛla. Koi! Nyini. Ba ba wula ka a niŋ hali ti mi ba? N ba ma mini ban be sambani polo maa ka a mi daa yɛli ni n chɛ ka doo yi polo maa na ka m ma mi yɛli ya bi kamna. Wai! Natasha! A da ka diri nya bi o. Ka ai la wula ni na a bo dabba maa na ban bɔŋɔ nim ka yi na chaŋ ti zaŋ maa na. A bo do a bɔra ŋuni to n yihi ma bee n yi chaŋ ti zaŋdi ban bɔŋɔ nim na. Ban bɔŋɔ maa bina yihi bi maŋ wula. N ba maa ti ku lihiri so ŋɔ ka biɛɣu ni ka o sa nyɛ. Koi! Ni ban bɔŋɔ nima. Tasha! Ti ka diri nya. To Naawuni so a nyɛ chɛma lulu ni mo n saɣi ti a mini ba biɛhigu Naawuni ŋun nyom ma buɣim. Hali n yi je a gbaya ka n zaŋ a n kɔŋ kpaai Pɛturɔvia ka chɛ ma chisi daba ka a di n-kabi n-lu tampilim din mali a barika gariba n-zaŋ a ti bambɔŋɔnima. Wai! N ku ʒe ni suhu yini ka a ti kana a ti gari ma chini bɔŋgu. N zaŋ bambɔŋɔ na ni a ti gari ma chini bɔŋgu. Ka bɛ niŋ noombila noombila ti deechi. N kpɛla yo, man mini o ko gba ka di ti nyɛla bɛ zaɣ bɔbu. Ba to pumpɔŋɔ ŋun ka a yi ni n zaŋla, n zaŋla ka a yi ni naai ti ma. N je, n je, n ku saɣi di nyɛ di pirim ba bɔbu ban zuɣu yaa, n je, ŋun sa lee jɛndi bɔra maa. Ee, zaŋ waɣila o, wɔbu kpɛm o, ɔi, naa zuɣu zɔri, zɔri wɔbu danja n-nya. Wɔbu barina nya. Yimiya yibu kai kana maa ka ti di voobu n vama pam lana ka ti daa din be ti pa niŋ loori ba maa na. N yi kpɛri lahi niŋ ba din chɛ ka n zaŋ ba ni bɛ ti leei m ba ŋɔ. To n chɛ n zaɣisimi ni nyini ni ni ŋun noli mooi ka bina gbaali nyɛ vɔɣu sheegi m be saɣi n jɛm bia maa yaa baya ka zuɣu ti ti saranim ka bɛ tooi deei koko pata. Naa zɔra m maaya barika gani zuɣu n-zaŋ tin ya. Yini ba ku shɛba maa yina yihi man bula. Ba na a yuuni ŋɔ kama ti ni nyɛ shɛtanim maa, a yi bɔrila jirambiisa ma ni tooi m mɛli zaŋ ti a. Hali loori ka a bɔri gba, ma ni tooi kuli n dali n-zaŋ ti a. Nyɛ ŋɔ moo. Naba a yuuni ma ka n chani shɛm ŋɔ maa. Hey hey hey! Chama m bi bɔra kɔi! Nyini! Hey! Di mali sɛ ma noli. Hey hey! Chama chama! M bi bɔra yi milo. Hey nyini! Chama chama! Ka nyɛ yɛltɔɣa shɛli. M bi bɔri yi milo. M bi bɔri yi milo. Nyini! Chama chama! Chɛ bɛ bu. Hey nyini ma. Hey! Chama hey! Ku chamiya ku chama. Hey nyini! Hey! Hey! Daa shɛli kam yi lahi zaŋ yi napɔŋ gula yino. Hey zaliya! Nyini! Zali ka yɛliya ka di kpe yi tiba ni. Hey! Nyini chɛla yino. Ya ka yi ni mi yɛliya ŋɔ maa. N ku yi noli. Chama! Ka yi yɛn ni o lihi bo dabba na, bambɔŋɔ maa ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. N bɔri dabba maa ka lahi dabba kam bɔri ma, pa bambɔŋɔ tatabo ka yɛn ni o chaŋ ti zaŋ maa na. Di pirim bambɔŋɔ zuɣuya, o chɛli doo yili, o chɛli doo puuni ka ʒiya. Ka a lee zaŋ o niŋ a paɣa bee? Di bi nya o ka doo yɛn di so ni o chaŋ ti kuli bambɔŋɔ nima. N chɛ n zaɣisimi ni di wula. Aah! Wula ka n yi ni tooi m mali diɛmba ka ku tooi puhiri kpariba? M mali diɛmbu ka ku tooi puhiri kpariba maa ŋun yaa? N je li zuŋɔ, n je li biɛɣu ti ku niŋ. N je, n zaɣisimi, n je mi ka tim. Dinzuɣu ka bia lahi kpɛra yino ya pahi kabisila bɛ din bi yihiri ba ŋɔ tubu noya ni ni niŋ ba la. Bɛ kpahi noombila noombila ti deei chi n-kpɛna ti bɔhiri ma Natasha yaa? Wai! Di ku niŋ n guhiri bɛ labu dana ya. Ndo tan ka nyuna tan ka mil ko ka yuli nyini na suwagi ʒɛ shɛm yuli mani aba nyɛmi nyɛ kom ma combination ka nyɛ ʒɛ so abi ni combination ndo bani bani ya kana ka yɛla yi n nama ku zala zuɣusaa ka n kana maa o man baaba ya ku zaŋ yɛltɔɣa shɛli tom yɛltɔɣa kpii ma shɛŋa kuma n ku zaŋ doli ma. Ka biɛri ni nandahima ka di mali ma. Dini n-nyɛ dini? Yo, kuli n ti na ku shɛtam shɛli n diri ti maŋa. Kaman n ku diri ti maŋ shɛŋa ka di biɛri m baaba na ka m baaba yɛli ma ni m bɔbi li. Ka di ku dimdim baaba biɛɣu yi ku ne m baaba yi ku lihi ma o niŋgbuna ŋubi n-tiri ma kaman yaaʒi ka bɛ ti o cho n-niŋ ʒe o ka o ku do ma kirikiri. Ka n daa yɛl o, N zo maa ni, ya o nyɛ tinim ni ʒiya ŋɔ ka ŋun ta saha na tuli tinim bo dabba. N daa yɛl o, Mala nyama ti ni ni yɛn dila timaŋa na ŋ-ŋme live kaman Saadia baani. Tinim ni ʒiya ŋɔ maa, tinim bɔri ni n kuli ma neei n-labina ka tinim di timaŋ pɔi ka o naan labi ti maa ni. N dɔɣi kaman n kuli lihimi n zaa kaman m baaba yɛla mali ma tɛha pam. A suhu zaya ŋɔ. Ni o ni yɛla shɛm maa, ma yɛlimaŋli ka o yɛla. N gba zaa ni kuli shɛm ŋɔ, lala problem mali ma. M baaba kuli zaŋla doo yɛltɔɣa bee dɔɣa n-doli ma. M mi ni shiri yuli maa yɛlimaŋli m-bala, o ka che o bɔri ma mi ka yɛli ma maa. O ni bɛ ni dɔɣi ti maa ya. Bɛ dɔɣi ti mi ni ti ti dɔɣi bɛ yaansi, ni ti ti kuli dabba n-dɔɣi bɛ yaansi n-ti ba. Dini n-che ka bɛ dɔɣi ti maa. Bɛ ni yɛrila shɛm maa, di tu ni a wum li. Doo yili kundi paɣa Paɣasaribila di tu ni a ni ʒiya ŋɔ di tu ni ŋɔ time zaa ti zalisi di be dabba ya ka chɛ ti ni chaŋ gindi chandi gili shɛli ŋɔ maa di bi niŋ man na ye neen shɛli ʒiya ŋɔ m baala gbɛri ma la di zuɣu bɛ tɛ doo maa man ni ʒiya ŋɔ hali gba man ni bo dabisili kani ka chaŋ ti puhi o doo maa a'a. A ka piri o to amaa man bɔrimi ni n yɛla kaman ka mali Natasha fiila ka a diri ma ka n yɛtɔɣa ka a yɛri ma kaman Bɛ ni ti bola ni paɣa, n ku bola ni paɣa, di tu ni ka ni wula ka a shiri wuhi levels ka bɛ shiri baŋ ni paɣa n-nyɛ a. N doo man bi lahi doli shɛta, n nabi man bi lahi doli shɛta, naɣila dɔŋ, n nabi naɣila dɔŋ. So man di mi ni kaman ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa a gba ni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn support ma ka ti tuhili a yɛltɔɣa ŋɔ, amaa a gba ni ti yɛli ma shɛm m baŋya ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. N na bi so m paŋ ni ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ a, a nyɛla ŋun yɛn chɛ ka n lu tiŋa. Natasha, naan di n suhigu. A bi nya ɛɛ ma ɛɛ bazangɔra nim maa, lala dɔŋ nim maa ka bi doli hali ti kurigi n-ti paai bi ni paai shɛli maa ka ka doo yili maa. Kaman doo maa ni ʒi ŋɔ ka bazawura, kaman man ku saɣim ya bazawura, kaman this time ŋɔ BM na nyɛ tinim ŋuna. Tinim yuli na booni BM, BM na nyɛ ti. Bɛ ni be hali shɛli ni maa ɛɛ A ni be hal shɛli ni maa, lala halli ni ka bɛ lahi be hali nti lɛbi bazanwuranima. Di pala kaman bɛ ku yiɣisimi na n-nyɛ bazanwuranima. A halli maa ka bɛ be hal ti lɛbi bazanwuranima. Man bi mi ni ni nyɛ bia m-ma, di zabirami amaa n doli suhu soli. Saadia nyɛla ŋun yɛn suhi soli n-labi nya di mi ni yɛn kamina ka a yɛli ma yɛlimaŋli. Amaa ni ti yɛl a yɛlimaŋli, nam ka a labisiri yɛn suhu tiri ma ni suhu soli ni labi n-nya maa. Amaa ka. M ba mi ni kaman n ni tuɣi kpiɔŋ la n-nya ka diri nya a chimla a zunzuya n-zaŋ ŋubi ni paagi n-nya kaman biɛrim ŋɔ ti ti bo maa di tu ni a zaŋ. Whoa, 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 I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here to say you went shopping. You bought some Nike shoes, but why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Got your bags packed sitting by the door. I'ma leave your heart broken on the floor. You gon' be in. Alaafee ŋɔ. Ee chaɣ ti nyɛ taba o domos. Woi, awumya yaɣa mali ʒini ka ti di fiila. Na. Na. Ti jɛlinsi maa. Na. Ti jɛlim balibu. Na. Na. Paɣa ni bihi. Na. Na. Malibu bɛ wula. Na. Ti gbihiya. Ɛɛ gom biɛni. Me gba gbihiri yiŋa. Naawuni yi kɔri. Naawuni sa. Alaafee ŋɔ biɛni. N waya alaafee biɛni. Alaafee biɛni. Paɣa dee ka yi se ʒini kpee bee. A te maa ku mi o yɛltɔɣa ku chɛ o. A lan dam o la to yɛli ka ti lan nya ma. Ee o domos. Ee ni kamana. Alaafee ka n kamana. Yɛlimaŋli wai suhupiɛlli lahabali mi ka n dii n zaŋ kpe a ŋɔ maa. A ku nya m mini dii Aliya ŋɔ maa. To n zaŋ o mi kana ni nti dii ni nti award. Ee n ku yɛn zaŋ o award n ti a dii a kpaŋmaŋ pini. Ee di zuɣu paɣa pini tibu kaman kubu dii n ka ŋɔ maa ni. Di zuɣu din ku tahi ti na m-bala. Di zuɣu di nyɛ shɛli kam zaaha. Ee ee ya di nyɛ shɛli kam. Tɔɣa maa dina bɛ ma zimsim ni pam la ʒini maa. N ʒini wula bɛ daa la paɣa pini ka wula n-lan nyɛ n ʒini maa. Kaman wula paɣa pini? To to n wumda. Ah, to ka di gbaagi na ti tima ka babili maa. Bɛ tiri ninsal pini la. Kaman wula pini? O domos, paɣa paɣa ka n taa. Ka wula bala? Paɣa ka n taa. Eh, a ni deei ka a deei, a ku deei ka a deei ka n kuli. Bee ku tooi ti a la pini. Hoo, a ni yɛri shɛli n deegi o niŋ n dundɔŋ ŋɔ ni n wumsiri bee? Ya paɣa ka n taa n kuli yaa deei n dɔɣiri bihi. Lala ka n sani na kaŋ kaŋ maa. Aba, Di bi gbaai, Naawuni zuɣu di bi gbaai. Ka n yɛn tima paɣa ka ti zaŋ bɔŋɔ la n yi kpɛra naa zuɣu ni galim ma. N mi na nya bia hali n zoona hali ti taai ni zuŋɔ ka maan tabi shaawariti. Ka a ni di yɛn tima paɣa maa a di bi maani ma shaawara. Eh, ya ku ʒiya ka a ti ku bili mɔri la ka tiraata nyaaŋa gbali maa alaafee bala. Ah, Odomos, maa di bi tu ni a yɛri lala domin a gba mi ni pini bi tiri ka maani shaawara. Ka niri ŋɔ yɛn ti pini ka lahi n ʒe ni a mali a yɛn ti so pini maa shaawara. Mari ŋuna di ŋmanila di a je o la tibu m-bala. A Naawuni yɛn sabi a laara wala maanila shaawara ka sabiri laara. N to lala tibu ka n tiri a ŋɔ maa. Ka a yɔba, amaa pin shɛŋa beni di yɛn ti di tu ni a niŋ saawara pɔi ka naan ti. Domin ni yɛli ŋɔ maa, o ko n-nyɛ a bia. O ko n-nyɛ a bia. Ŋun bala maa kani, Natasha. Ah, ka Natasha ŋɔ n-nyɛ o ma ka zaɣisi bee n-chihiri o. Eh, ka bi zaŋ Natasha na ti tima ka zaŋ ŋali ŋɔ maa ti tima na ni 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 niŋ o. A mali man buma pam. O Natasha o malila zaashee. Ni dana bala. Eh, kai, nyini. Ni dana. Kuku ni nana, na di na nyaŋ kili. Di zuɣu. Kala yɔ. Naa zuɣu ŋɔ maa ŋɔ ku tooi deei Naawuni zuɣu. O yili ŋɔ ka polo. A ka ti zaŋ tim n ninni. Ai ku a di ku deema di nyɛ shɛli kam o malila limuti gba o ni dihiri limuti n taali o limuti ka a di a mali lɛbigi zuɣu. Naa gumma ni ninsal remote. Naa gumma ni ninsal remote. Ka na yi taai pini a yɛn zaɣisimi. Mini a ni be shɛli ka ku taai pini Odomos ka a zaɣisi pini maa ka di ka a vi. Man chɛ lala, a yi taai la pini a yɛn deei a ka a deei a lahi yɛn deei ka a deei kaman kuli. Hii man man paɣiba man a gbibi o mi taai maa. Nyaŋa, binshɛɣu ŋun beni a, a yɛn tiri shɛli mali shɛɣu gba. Amaa pii ŋɔ a ŋuna naan gafara Naawuni kum. A ku mali n nini taɣi a pam ka a ti niŋ shɛm ŋɔ maa. Domin lihimi ni a ni nya yi kpɛrila maa, yi taai pina, a ni deei, a tooi gbubi o. Ka a ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a mali ma. Nyama, Timna a tima la, dɔri pa taali. Chama, chama ni o daa o bi bɔra shee dɔŋ o laa ka a niŋ ka bi zahira maa. A yɛli ni a bɔri doo ka bi zahira, a nyaya. A bi ŋali. Zaŋmi a bini chama. Ti sab ti yi sɔhima yi zo yi di sa yina n sabila kom paaya ka biɛɣu ŋɔ nyɛ maa ka yi ku niŋ nimmoo ka ti sali ka kuli n bɛn mali maŋ wɛsira n baɣasiri gbunni laa ŋɔ maa di gbunni ŋɔ tiri di sa gaari ŋɔ na. Five FM music, yeah, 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 yeah. Gadam fans, yeah, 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 yeah. Muhammadu, yeah, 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 yeah. Koko kawula, koko kawula. Itini sel ni matuba papia, natuba tali mama jia. Ezela na sunu kalbora. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. Gadam nation, we are the winning team. So no turning back. We came from far. Atazawre kamanyita. Dimbisa iyata. Ninentelebga nungdiyata. Izuni tumtale. Gafara. Eh gam. Eh gama. Ba. Mama. Eh. Kana ya. Eh kana. Eh. Kana ya. Marhabu. Wai. Tana biya tumani. Yiŋ bɛ wula. Yiŋ maa zaa na dabisa din naɣibu paɣaba ni bihi na jɛjɛhi gom bɛni. A ni ka paɣa ka ya kpukpɔŋ maa ma yi dakoya ŋɔ maa de dama bɛ daa yɛri walinsi ni saari ni maa ni bɛ zaŋ mali de a fiɛfiɛ Tom Brown. Ba di zuɣu ka n ku kpɛna maa. Gafara Di zuɣu ka n ku kpɛna maa. Eh di zuɣu niŋ nimmohi yaa. Ba alaafee Natasha ka n na bɔra. Natasha. Natasha. Lala. Oi, lala. Oh, din waa di viɛla. Yes, Abba. Oh. Eh, a mali mobital. Mobital. Fom. Fom kan yɛli maa. Din kolli la. Oh, ba fo. O di bɛni. Di bɛni bɛ Eh, di bɛni. Ka di mali yaa pam gba m-mala. Bo. O ma di binyɛra ka ku di bɛni. Yihi na ka nya. Labata n lee bi dala Eunice mini din ni kpɛri ma ŋɔ. I am a time flash number. Eh, ai n bɛn bɛn fom mi. Eh, n bɛn fom. Oh, di bɛ a di. Bɔri ni n nyɛla din nyɛ shɛm. O fom ŋɔ maa mini ba ti naari tɔ. Di binyɛra ka ku di zaŋ kpa n-dila ŋɔ. Nagina ya ŋɔ ku na na ande nyamyo. A fom mo. Eh, ma mo ma mo ba ma an yɛri shɛŋa ba. A ba zɔri. Ka yi kula kɔŋ a yini pinu gba din ko n zaŋ n chaŋ ti ti dee a fom maa yu bɔn dee kpari jɛni ko m mali fom maa ta ka di be viɛnyɛla ka a gbubi ka ti kula n bo binyɛra loli la ka dee da bɔbili ŋɔ maa to ka chɛla ka Fom din sani bɔŋɔ. Ma nyin gba di mi nyɛli Nokia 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 Aisha di. Din parisirila bɔŋɔ bee? O ŋɔ ŋun ku dihirimi a ko n zaŋ. Oo ay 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 ay. Din daa mi nam a 1 2 this daa mi eh din ku din ku sab. Ay gbubi a bini labisi su labisi su labisi su ee domin ni yɛn na labisi su maa yaa ee din parisirila baya. Ka ka da ŋɔ. Ehe ehe Tom bia so yɛla n bɔhi ŋɔ maa Natasha o malila o zali kpana n yili ŋɔ ni ka di pa ni doo ŋun gbubi fom ka di nyɛ fom shɛli din parisiri la bɛ ni mali nuhi n-di tɔhiri shɛŋa la. Di pa lala doo maa gbubi li mi ka naan yi tooi kpɛna ti bɔhi o yaa doo kam ŋun gbubi foon ka di dihiri kamani dihiri miɛummiɛu ŋɔ maa o mi lala doo ka fiila. Tɔ di zuɣu labi kuli. Di nyɛ lala. A mobile shɛli maa di ku tooi nyɛ m bia maa yaa. Di nyɛ lala phone pasira maa n mali li. Tɔ ka di bia. Di bela yiŋa m bi. A zɔri ka su bɛ yiŋ mi nyɛla suwa. Ai da yi maa yɛtɔɣa maa yaa ni dee chama di nyɛla a ti dee n nyɛla fom shɛli ni parisiri maa nyɛ n labina yaa. N nyɛla phone shɛli maa man ya ya lala phone maa. A ku bɔhimi li a ku chɛ o ma. Ai N pala yɛla. Zɔri n je naŋgban mali nyin naan di mali li. Nyama, eh, nyama Dagbaŋ yɛn ni niri yɛn taai zipiligu a lihirila o zuɣu ni. Eei! Damlimi, damlimi n-labina yili ŋɔ. A gbaai la bee? To chama to. Ai, kai, kai, n cham, kai m bi bɔri ni n nyara, chama, zaŋ a bini chaŋ. To cham, zaŋ, zaŋ, zaŋ a bini yi. Ni ni wula? A ka ka a ka pasira ka bɛ yɛn ni dee di ku tooi nyam bia ka a ʒiya ni a mali sima noli. Ni ni wula? Chama chama m bi bɔra m bi bɔra chama a ka yiko chama nyin na mali bula ŋun noli yooi ka jiŋla yɔri ŋɔ chama shee doo a lahi yina nyini a bi yo ʒe nyini ba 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 yoli. Yiwa kpɛli bɛ ka nudiri bɔɣu maa. Yɛm ta kahi tira. Chama a ka a paɣasira ka bɛ yɛn ni bɛ di ku tooi nyɛ bia ka di nyɛ kikalisi yɛltɔɣa. To chama to ka yaa nyɛli. A lahi yina yi to to n ni chɛ kuwa. To chama shee jɔŋ. A ba niŋ o bia ŋɔ yaa. Zalantiri na ba timma timma kom kom timma kopin jinvaŋ ko nyuri maa ku ʒiri ma n kanna ai Pupulu ka yina yo. Ai ya ku ya tini ku zaŋ ti napɔŋ ŋɔ sa. Jɛri kom maa na puuna bɛ Ni wula? Ya na puuna bɛ kom maa ni. Ana bo ana puuna. Ti kpira la nya. Pure water n bala ka yɛn ana puuna. Ana puuna ana puuna kari. Ana puuna yi ka kom maa ŋɔ nyɛ deema daba ne ne baba. A min nya ka mali kom ka mali ka niŋ ana puuna. Ta ta ta. Dɔn ni kom maa daba ne ne ana puuna yi kari ne man kula ni. Mba a min da pure water ka ana puuna bɛ ana. Ya ana puuna yi kari pun yan kula n da. To ana puuna kari. Gbubi a kom. Ana puuna kari. To a yi to ŋɔ maa ka ana na ka yɔŋ ni zaa ka sokam bɔri ana puuna. Zɔri wula. Pure water ka ala yɛn ka ana puuna bɛ. Ka bɛ ana puuna maa. Ka bɔri ana. Wei ŋɔ puuni Naawuni yɛn siɣisi sarati shɛli kam Naawuni ŋun chaɣiri shee daa mini a daŋ. A bi nya wumsibu. To n yɛrimi, Naawuni zuɣu a bɔri ma yu shɛli ŋɔ maa. Naŋgban ŋahi ŋɔ la. Naawuni zuɣu yuli ŋɔ maa. A zaŋ paai ni suhu paa. Ya ya wula ka a yɛli ma? A ba ni tooi nya yi zaŋ ya ni yɛli shɛm maa kam. Paai ni suhu m-bala. Yɛli di bi bɔri shɛm. Ŋun nira miri tam kam ni o nira. A ni bɔri ma yu shɛli ŋɔ maa, m bi niŋ a yɛda. Baana puuna Naawuni di suhigu. Ya di ka pure water maa ni. Zali. A bɔri ni n daba shitɔɣu ŋɔ mi? Naawuni zuɣu ma mushiiba yaɣili a ka n ku ŋmaligi kpe ŋɔ maa n-lo ŋɔ kpali ka n ti dabi shitɔɣu ŋɔ bahi ka chaŋ n chani. Chama. Bɛ kɔri doya ŋɔ. Binkɔbigu ŋɔ. To amaa ni chani maa, n ni moli tiŋ puuni zaa ha, Naawuni so ku lan daai binshɛɣu. Naawuni so ku lan daai binshɛɣu. Ɛhɛ. To amaa m mi yɛn chaɣili chaŋ yoli, a ni boli ma yu shɛli ŋɔ maa, Naawuni ni chaɣili chaŋ yoli, to a yɛn shiri ka a ti ma. N yɛn zaŋ li m-pii dapuŋ. Ka zaŋ li m-pii paɣa. A ku nya ka nɔri gba chɛfiri nyɛ ma, man bi lɔra noli. To di saha yaa baara pula naa di so chaŋ n dan pa. Lari Naawuni ni bɔhi yɛn ti no a na a di niŋ ya ba di chɛ ka di chɛ ka buni guri ka yɛn buni a wula chaŋ ti dan na na fa fa se ma da na ba no sa Naawuni ni bɔhi di nyɛ sima ga ba yɛn di sima le chaŋ ai man jɛ sima da ka mɔri o nyɛba a bɔhi yɛn sima mo nyɛba ala pula Yuli ŋɔ din ku gbaagi a koli ŋɔ ka di gbaai. Salaam alaikum. Zuɣusaa chɛndi wai din saha maa di kani balima alaafee ka n deei ti mali zani ni to to n balima alaafee ka n kana ŋɔ maa n da balim ŋɔ maa n di dɔɣiri n ku ba to ka yɛlimaŋli ka ya yɛn deei n zaŋ o ka ti zaŋ yaai zaka Paɣa bini ka n ku deei taa ŋɔ maa di zuɣu ni ku zaŋ o maa na paɣa ka n deei n zaŋ na ni ti taai ŋɔ maa di zuɣu o bi lahi yɛn doli ma kuli yiŋa domin lihimi ti nya ka di bala maa zuŋɔ yuma ayi n ku bala ni ku lo noli zaka maa yihibu ti niŋdi ma tom ka n chɛn jɛli to ka a niri shiri ka o laɣiri zaka nim sɔŋdi ŋɔ maa n bala maa di ti ku mali dee muɣisigu zaŋ chaŋ mini di n Duuma Naawuni polo. Ka ya yɛda ŋɔ ŋuna ni mali shɛli m-ŋɔ maa, bia maa ya ni zaŋ o na ti zaŋ yahi zaka maa ka di leei paɣ neema ka nyahindi n taya. To din chaɣi n kana m-bala maa. Afa ka daa yɛn ni a zaŋ o mi tiri ma maa ni o lɛbi m paɣa bee o? Ɛɛn, n ko yɛn ya dee. Oi! Di zuɣu din ku beni m-bala m-bala mam. Ŋun mali alaafee. Wai! Alaafee ŋuna, ai, amam a ni nya ka wum. Din tu ni n niŋ shɛm, di mini a ku yɛn naan niŋ yɛda maa zaaha yoli, di tu ni n yo a sadaachi, n yɛrila n niŋ binshɛɣu ka di zani a sadaachi zaani. Ai! Din ku tu shɛm m-bala. Naawuni zuɣu ŋɔ ŋuna din ku deei, ai, Abba, a hal a ku bi ti gba, di saɣiya. Eh, di saɣaya. Oi, Abba. Ai, Abba bɔrimi. Ai. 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 To, din waari pa taali. Eh, domin ni di din chaɣ niŋ laa maa, yinim tooi mali Ana suɣulo. zuŋɔ kuli ka di bo dabisili kana kpuɣi. Eh, wa wa bila ni kuli ni chɛ ka bi zaŋ o nɛma taana. Eh, wa bila han doli ma kuli. Eh, di zuɣu kpaŋ maa maŋa. Domin anabi ni daa anabi yini n-di deei anabaawa nim maa foya zaŋ chaŋ suɣulo polo paɣa ŋuna. Yi pun mi li, di zuɣu ku zaŋ suɣulo afa n sabi laara di zuɣu n paɣaya n beni n beni n ku be dee gbambili ni polo maa na be yi shɛba o yo aliya aliya to yoo. Baba salamu alaikum. Gafara. Eh, garma. Wai. Kana ya. Marhabu. Marhabu. maasim maa, yiŋ maa be wula? Yiŋ maa zaasa mali ba paɣaba ni bihi gbubbu naana naana naanabi. Pɔi ti gbihi gom beni m-bom faaŋa. Pɔi ka tiŋ kani. Pɔi chicha fuuru be wula? M-bo pɔi n-dee n mini o n-daa chani shikuru ti ni daa be V6 m mini o chaŋ hali ti ni naai V6. Pɔi ŋɔ mali alaafee m-bo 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 n zo m-bala ka maa alaafee. Eh, baba, Natasha ka n ni bɔra. Ŋuni Natasha? Eh, Natasha. Oh. To, dee zɔri. Baba. A mali fom? Fom. Baba naan di suhu. A mi ti ni dooni fom shɛli zuɣu zuɣu. Zɔri, a tɔhi ma chiri waana ni bua kpe ka bam. Din koliri ka n yɛli maa. Oh, baba Naŋgban puŋ ŋɔ la ka a ti ʒe ni a tɔhi ma chiri waani. Baba ka chiri waani. Bɛ bɔhi bɔhigu ka a ti tɔhi ma ni bɛ dooni shɛli zuɣu. Bɛ doonila fom zuɣu. Din koliri ka n yɛli maa. Eh, baba a ni boli li shɛm maa, ti mi li mi fom. Nyuɣu noli tia ka tili maa. Ka Zaki zuɣu bidibisi ŋɔ maa yi mali karimbaani. O ku diɛla a suhigu, a mali li? N mali fom. Zaŋ na ka nya. Yɛlli. Yɛlli. Di sani baya. Tekno m-bɔŋɔ maa din ka ti booni Tekno maa. Ka Tekno ka di nyɛla din parisirila baya bee? Kurim taachi la. Ai, ŋɔ din nyɛla din dihirimi. Eh? Din dihirimi. Labisi su. Labisi su. Ni yɛn a labisi su ŋɔ maa di malila daliri domin Natasha ni ʒi maa o malila o zalikpana yili ŋɔ ka m ma ni o ma ka ti mi li. Ka ba baɣi ti, ka bɛ mi ti zalikpana maa yɛla. Pɔi ka a yi kpina ti bɔh o yɛla, shee a malila fom shɛli di parisiri ŋɔ maa, ka a mini o naan nya taba hal ti naan tooi di fiila garigi taba. A mi kali ŋuna, to a chɛbisi o nyabu. Baba m mi mini o m-bala sambani polo ka o yɛli ma ni n kpɛmina ti bɔh o yɛla. Di taali ka n kpɛna maa. Baba maa mi ni fiila fom ŋɔ maa n-tooi niŋdi call chani silimiin tiŋa. Ka o mi bɔri din parisiri maa. Di zuɣu n je noli din ku beni m-bala zaŋ kuli. Yiɣisima, yiɣisi zaa. Yiɣisima. N gba foon ni nyɛ shɛm maa, foon. Chama, eh, chama, m bi bɔri, m bi bɔri laa dini maa. Chama, ti bi bɔri li yino. Eh, to gaafara n ba parisibu. Ŋuni? Ye gaafara n ba parisibu. O, sorry. A yab paɣa parisibu. A yab doo parisibu. Gaafara n ba parisibu. A ka yab yɛ too biriji. Ai, n ba, ai. A yuli n bala maa dama a ni zaŋ o foon na ka a ti yɛli ma ni n zaŋ foon shɛli din parisiri na ma ni boli a mi lala gaafara n ba parisibu. O ka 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 di wuhi ni a tum ma bɛ o a tum ma ka yi bɛ o. Ai yɛltɔɣa ka n yɛli n bi tu a mi. Yɛn yɛli a mi nyama a nya n boli yu shɛŋa maa hali ka na n bom ba ka a yi zaŋ yɛltɔɣa ŋɔ yi sambani ni ka n yina sambani ni ti chɛ ka ti ti wuhi n booni ma parisibu. Naa zuɣu Kɔi! Naawuni ni bɔha. Naawuni ni bɔha. Amaa yiŋɔ bihi maa n yaa bi pili ba fiɛbu ku yini yini. Bɛ yɛn chini zaŋ mam niŋ yiri yiri yiŋɔ ni pili ya kubu shee je daa duuri wa. Kɔi! A noli zahi ka kani ʒim mi a nya Naawuni ni bɔha. Naa zuɣu a ni nya a yi puhi chuɣu yuuni ŋɔ pa m ba n-dɔɣi ma. A yi kpi ka bi paai yuuni ŋɔ chuɣu, a ku puhi yi di jiŋli shee yo. Bihi ni bu a sambani ni, nyini. Bɛ chɛ zaŋ a ninkura n-niŋdi yɛreyɛre din yo a samli. Di pa shɛli ka nyɛ bi paai ni a bi paai ni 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 be shɛm ŋɔ ka kpi. Sheegi ŋɔ. Shata parisibu. A nina ku piɛli ka a nyuna. Zaka koko. Nyini. Naawuni ni bɔha kpim kpim nya a ni kpi ka n nu ka a ni. N gba parisibu. A noli so n-taɣili ka bɛ o sisi m-bata. N gba parisibu. N gba parisibu. A nina kɔɣisi ka Ruvɛt. Nyini. Suaga parisibu. A noli zahi ka kaleeshin miliki. Sapaɣa ni chɛ a ni. Shata parisibu. Parisibu parisibu. To ŋɔ maa ŋuna yɛn zaŋ n-tu a ba lana. Ka ka wula jiŋla n yɛn gali maa mi gba mi yɛn yi ku bi nya nira a ʒini a bohi o yɛla zuŋɔ ku paai dibata m bala mina ni mi bi pali taba a bi mali a mali yɛlimaŋli to ti chɛ fila ka ʒi a be lahabali gbuni a gbana maa kana ka gbana maa yɛltɔɣa yiŋɔ yɛltɔɣa a be lahabali gbuni n ba kala a ba n ba kala yɔ a bɔŋɔ n bɔŋɔ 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 o miri bipuɣin ka o booni li Natasha Natasha to o mini o zaŋ bi kpalim zuya gbuni taba ka bi nangbani zaɣ yini pani doo ŋun gbubi android phone din parisiri ka n yɛli ŋɔ screen touch screen touch ni bia maa pali ŋun kuni doo di pali laa doo ka n ba kala yɔbu shiri ʒi bia ŋɔ nyaanga hali ka di yaa ti saɣi n ba kala yɔbu ni ku di li ʒi ka bihi kpalim booni parisibu bi puuni mi parisibu to amaa n lee yɛri o gbubi a noli domi a boli parisibu maa ka o wum bi shɛrila suhu ni kpana goli ŋun bolli ka o nyu man yɛla mi to hali a ku mi nɛna a boli gba a chɛri ka o gari o ti ka yɛn ba parisibu o ku gilihi na ka a gbali dee ka a chɛ ka a nimdi tu a nuhi ni a o ti yɛn paagi maa gba dee N ku lan boli o parisibu maa ka o ŋmaligi na ka n guugi. O je o vi o ku kana. Ah, n waya din ku beni nyɛmi to amaa lee mi gburiŋ ni di be n-zani la a tariga. N waya maa mi yi ŋɔ nachimba hali ka bɛ ni nɛma hali ti ni buli bala. To ku shia ka a nya nyama bɛ ko n-chaŋmi yaa nti bo fooni yini to yi ŋɔ nachimba ban yaa n-tooi bo fooni zaɣ yini. N mali tiri taba ka kpɛri o sara n-ti mali o goli la. Kpati kpati. Kpati kpati o yim sambani. A ŋɔya eh, ŋmani pirisi yɛltɔɣa bee ŋmani pirisi daaloo ma tani ku ʒila kpa. Kuli ma eh, mahabila o ni daa ku be loori ni n ku be n gɔɣiri gilinda ka chani mi la o loori m-bala ashe o haai lala loori maa. Ai! A gba a be o a ni yɛli shɛli ŋɔ maa pali n-nyɛli. Pali ka a yɛli ŋɔ maa. Bin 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 niŋ o. Sakawa, dɔn bi ko niŋ la n zuɣu ti pam ŋɔya n gba ni bɔri shee n gba ni bo parisibu maa. Bɛ adam Ai ne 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 kpɛni maa. Hoi. Ai. Ga wa ai jan pina kɔri ŋɔ. Kɔri ŋɔ. Ne zaŋ kɔri maa kpe. Pina kɔri ŋɔ. Le le ŋun yɛli ya. Ka ti to ba ngula. N ti ba ŋun ko ko ma dala ya an kanna. No le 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 ŋun yɛli ya. Parisibu. Parisibu. A domi yisima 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 a zaŋ liɣiri maa tima ka n chaŋ daani maa ni di kantafiki m-bala ni kantafiki m-bala lihi ka ti nya Kaman wala kantafiki laɣa japaa Ii, ni laɣa japaa n-nyɛ li ni ka liɣiri m-bɔŋɔ n giliya gari n gari ninvuɣ pia sani ka bɛ zaa kuli yɛri ma lala hali Naawuni kpakpa m ba maa ŋun di yɛn ni bɛ gbaai ma. Ka zuɣuri ayɔ maa ni zuɣuri ayɔbu maa bela di ni ka di N lee niŋ ma lahiʒibisi. Ka waya nyɛ laɣa japaa. Ii, ni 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 ka zaɣ maŋli laɣa. Ni di zuɣu di ku tooi di. Nimmɔhi yɛtɔɣa gbaabu n-di yɛn kpe din ni gba ni di ku tooi di. Ni laɣa japaa m-bala. Ni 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 sa zaŋ bia maa n-tahi ti ti di n-yihi m bali mam saka maa. Ka m bali maa yɛli ma ni di ku tooi niŋ ka n zaŋ o n-ti o lala ka di o bo binshɛɣu zali asarachi zaa. Ka zaŋ lala laɣifu ŋɔ maa zaŋ ti ma gbaŋ ŋɔ maa. Ka di ti nyɛ laɣa japaa. M bali mam zaŋ ŋɔ maa ti a. Naawuni zuɣu ŋun sa zaŋ li ti ma. N to a nyɛ n ŋɔ maa so ka n sa ya yaari tum lala maa. O zaŋ o zaŋ ti a ma yoli m-bala. Liɣiri maa di ku tooi di. Di saha bia maa ti lab o ma. Ti lab o ma. M ba mama ka a ŋmɛri fo waa naai. Saa kari wa. A bi mali. Naanzuɣu a bi mali. Bɛ di ku gbaai ma n-dahilahichi di dola. A bi mali. What? Ka bo wula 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 zaa ka di o zali ti o maa. A wula zaa ti lum maa ti di chɛ o ʒili mari di so. Ai, di saɣaya.